Au cirque décadent, il est un personnage qui n'a jamais foulé le sable de la Seine. Elle fait la cuisine et la tournée des cages, en mère attentionnée de tous les phénomènes. Dès qu'un crêpe funèbre enveloppe la foire, semblable à une anguille au regard triomphant, elle glisse en silence entre les brumes noires pour donner à manger à ses sombres enfants. Tous connaissent l'odeur de la viande avariée et le bruit de son pas paisible et nonchalant. Aux portes du repas, ces bêtes aliénées lèchent leurs doigts crochus ou leurs moignons sanglants. Elle lance au hasard des morceaux de chair morte vers les barreaux rouillés qu'a embrassé le temps. Au milieu des cafards, des rats et des cloportes, elle compte les cris de ses chiens haletants. Et eux, le cou brûlé par les dents de leur chaîne, après avoir été applaudis puis battus, plus affamés encore et sournois que des hyènes, reniflent cette offrande et se jettent dessus. Ils rongent en bavant l'hostie de la misère, chaque jour plus soumis à l'abrutissement. Leurs grands yeux remercient la Vierge carnassière, qui reste indifférente à leurs gémissements. Le travail accompli, heureuse et satisfaite, elle rejoint enfin l'antre de ses passions. D'étranges araignées à la beauté discrète tissent dans tous les coins des ombres par millions. C'est là, dans le secret des sinistres coulisses, loin des agitations du joyeux chapiteau, que son cœur se repose auprès de ses complices, des hachoirs aiguisés et d'immenses couteaux. Si son âme ici-bas n'aime rien ni personne, si son œil est aussi ténébreux qu'un corbeau, elle adore écouter les plaintes monotones d'un gibier délicieux destiné au tombeau. Le spectacle commence à l'assaut de ses lames. Les gradins sont remplis de têtes de cochons qui vomissent du sang et des glaires infâmes. L'asticot se repaît tout au fond du chaudron. Humide et saturé, l'air se gonfle de mouches. Un essaim bourdonnant tapisse le plafond. Elle porte parfois le ragoût à sa bouche et sa peau de serpent se couvre de frissons. La nuit vient camoufler le gras dans les bassines, où le ver continue de creuser des tunnels. Cherche-t-elle à nourrir ses amours orphelines? Qu'importe le sommeil, son art est éternel. Elle œuvre sans ployer pendant de longues heures, coupe, tranche, disloque, arrache tendrement des lambeaux de corps froid, inonde de sueur les eaux couleur de lait et les abats fumants. Les rêves du trépas font trembler la marmite, mais un parfum de paix flotte dans le saloir. Sous les linges crasseux, les carcasses s'effritent et n'auront désormais que l'ombre pour miroir. Au matin, elle ira enterrer les squelettes dans le ventre glacé d'un parterre de fleurs. Et au printemps suivant, la rose et la violette porteront fièrement l'éclat de la douleur. Le ciel, son seul témoin, et les anges du vice ne livreront jamais son esprit pernicieux aux lois annihilées de l'humaine justice, car nul n'est admirable ou mauvais en ces lieux. L'impassibilité reste sa meilleure arme. Ainsi, lorsque viendra ce couple d'inconnus dévorés de chagrin, les yeux remplis de larmes, demandant à chacun « Ne l'avez-vous pas vu ?» La bouchère dira « Ben, désolé, monsieur, dame, mais il n'est plus ici, votre adorable enfant. » Et rejoindra son antre, où de rouges dictames auront éclos sans bruit dans les flaques de sang.